Ianggo pangurupion dihita, imanibagasan guar di Jehovah, sito parangit doon tanoon. Sa inidongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, doot holong ni rohani ni Bata Ama, doot persoalan ni Todi Perbadia Mahamusal na. Amin. Budul mahina. Terpuji Tuhan, mari kita sedang UPD nomor 110 sia ya saudara kedua. Marlas ni roha mahamurab dohot Jerusalem. Jala marolopolok mida ibana sulihamu. Ale akka naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rab doho ibana sulihamu. Ale akka namarsa roha mida ibana nasailaon. Lasdo rohaku di akka nama doktuahu. Beta hita mano bagas ni Jehovah. Haleluya, martangiang mahita. Ale ama namin na di banwa gijang para si roha na sumurong di sude zolma. Idang diolani ho anakmu nasa sadai. Diliho kodo ibana humokop hami mamorsad dosa nami. Sahak tuhaw na pinorsilangi. Sa ipatugu maroha nami. Asaunang ganggu roha nami makaporsiay. Hasesaan ni dosa nami, asaunang madili hami ala ni dosa nami. Alay asa pos situturo hanami di asini roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. Mari dibahita.
songon sulu-sulu di pardalanan ni parngolota si ganupari, rap mahita tumangihon sikat ni patik, nanyenet sian sada Korin pidu 10 ayat 5 tohas tu ayat 6. Alai toropado nasida idang di halomoho debata, airagedo nasida di halongonani. Alai gabi tudosan pajoraan mai tuhita, asa unang tahahisapon naroa, songon nasida namarhisapi. Ido yang go sahna, atong rap mahita martang yang mangido gogo siya debata, laho mangulahon naho bar tupati nai rap madok mahita. Ali Tuhan debata, saya pertugoy mahami, laho mangulahon naho bar tupati nai. Amin. Mari dehita. Atong jongjong mahita Saluhna tapauduk marohatta diadupan ni Tuhan debata, laho manopoti huhut manol soli sudido satta martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habang sa habadiyaumi manopoti jala manganggukod dosa nami macayut warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narway idang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami doho siyan nasa ati-ati nami doho nasa toddi nami doho nasa gogo nami nang dongan nami dang doco diri nami hubay kami dibaheni tamado rima samujala uhuman muhami tuhamatean saliling nililing na alay na mapurus mahamin way tu asin roham na gudangi mangido siyan nasa roha nami hasisaan ni dosa nami saluho na say urupi mahami paubaho roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiyay ale Tuhan say asi maroham di hami halak na dangolon. Amin.
Laus tabigi mabaga-baga ni debata taringo tuha sisaan ni dosata nagodangi. Satokid dohu tadi konho alay papungok kumaho musimar hiti-hiti aka asini roha gudang. Dagat di parpiar ni muruku huta bunihon bohiku satokin maradupon ho alay marhiti-hiti dengkat basa saliling na asyaku ho ninna jahuba si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari dimahita. Ia epistel manak patujulun Damita di minggu tasadarion imana tersurat di sada Samuel pitu 10 onom mamukasian ayat sada tolhas tu ayat 10 tolu takasma tapai hutihu di rohata dongenin na Jehovah matu si Samuel sadia lelengon hom marsak taringo tu si Saul nauk pola hubolokon asa unang be raja ibana gumonggom Israel gohima sahanmu dohok miak jalalaho ho naing suruhonokku ho tumopot si Isai isi ni Bethlehem ainung ngahu pilit di ahu sada sian akka anakna bahen raja dongenin na si Samuel ma songo dia ma lakaku tusi ai begion ni si Saul ma baritai jadi bunon nama ahu donginin na Jehovah ma togu-togu ma anak ni lobus sada
jala dohonomu ma laho mamili tu Jehovah do ahu ubahin naro ikon pio omu huhut si Isai tu pamiliani dungi ahu pabotoho tuho manang aha si bahenomu ikon miahanmu diahu manangise si dohonokku tuho dungi dibahen si Samuel ma nanido ni Jehovah jala sahat ibana tu Betlehem jadi tersonggot si tutuma akka si tuani hutai maju pakon ibana huhut didok hata hademakod do nani horohonmu dungi ninna ibana ma hademakod do laho mamili tu Jehovah doahu ubahen naro manguras mahamu asa rohamu dongaku tu pamiliani dungi diuras ibana ma si Isai dohot akka anakna laos dipio nasida tu pamiliani jadi dung masuk nasida dibereng ibana ma si Eliab gabenin na rohana ma oddo huroha si miahan di joloni Jehovah alai di do Jehovah ma tu si Samuel unang homa mereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolokon anggo ibana ay idada margur tu parnidaan ni jolma yang go jolma rupa do nani idana alay anggo Jehovah roha dibagasad do nani idana dungi di jo si Isai ma si Abinadab jala didokon ibana ma molus siya jolon ni si Samuel alay ninna si Samuel ma ibana pe idang na pinili ni Jehovah dungi didokon si Isa ma si Samma mamulus alay ninna si Samuel musema ibana pe laos naso pinili ni Jehovah do jadi songoni didokon si Isai pitu akka anak na mamulus siya jolon ni si Samuel alay ninna si Samuel matu si Isai idang adong na pinili ni Jehovah siyan nasidai dungi ro muse hata ni si Samuel tu si Isai holanodo akka anakmu dungi ninna ibana ma tinggal dope yanggo siap pudani jala idama marmahan biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel matu si Isai suruma mangalap ibana ay idang tagamon hudul hita lahomangan idda joloro ibana tuson jadi disuruh na mangalapi ibana alay tararado dagingna uli doho rupana sorur doro di panailina dunginin na Jehovah ma hehe maho miahima ibana ay ima ibana jadi dibuat si Samuel masahan parmiahani jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akkahahana dungi songgo matod dini Jehovah tu si Daud olak ni nasadari doho tu joloon dungi borhat masih Samuel laho mulak turama ido yang go sahakna martua mana tumangihon hata ni debata jala na upiopsa amen mare demahita.
tahatindak kumaha Porsiau tai rabdoho sude akan na porsia nang huria dilihat portibion rakmadok mahita aho porsia di debat na Jehovah ilo dapat rukun surat putusan natu memanah itu kamu aho porsia Yesus Kristus anak di debat na Jehovah sesuai di mana itu harus Maria maka tidak ada suatu di perkara atau rasa terbuka itu akan kemana beri di mana 100 nama tetap baca berkana di 59 nah dua turun nama nama kemudian kedua nama syukur kalau kita sudah mendebatkan coba amanah parkur sudah tulisan sehingga kita menurut suatu kamu makhluk yang akan berubah percaya untuk dipercaya jangan masuk sudah biar dia biar kebenaran Kristus akan dia bahwa kita sangat dosa bahwa kita tidak berdoa dan menusul keinginan mati bahwa kita berdoa amin. Tabegema edekor na pinatubege honni na parjolo remaja na poso na paduahon kor lungku na patoluhon kor ina Immanuel.
Titing manang buah-buah di minggu tasadarion ima minggu tanggal 15 Maret 2026 guarni minggu ta ima letare na marlapatan marlas ni rohama hamu na parjulu pilihan ta dari minggu pilihan parjulu gudang na 317.000 rupiah pilihan na paduahon 350.000 rupiah pilihan na patuluhon 400.000 rupiah pilihan pertanyaan dijabuni halak inatta opu kepin boru nababan gudangna 208.000 rupiah pilihan sekolah minggu tanah sugot gudangna 56.000 rupiah pertanyaan lunggu sada di hari Rabu dijabuni halak amata amani Andre siahan boru tapu bolon pertanyaan Rabu lunggu 2 dijabuni halak amata aman Nehemia sianipar boru silaban masuk mai jam 7 malam ria mahitaro madohodi pertanyaan ini pilihan per minggu siang di hari minggu pilihan per julu gudangna 65.000 rupiah pilihan dapat duahon 40.000 rupiah pilihan dapat tuluhon 70.000 rupiah Napa duahon hujahami majo surat keputusan sian sinode bersama na di Wisma Daun Mas Jakarta 10 Maret 2026 nomor 01 garing MP GPKB garing SP garing 3 garing 2026 hal perbue atau hasil sidang sinode bersama 2026 mendapoton na hinaholongan amang inang nami pendeta perhaladu GPKB na ruas ni huria GPKB digadup inganan nabi horas madihita saluhuna di bagasan Tuhata Yesus Kristus tapuji ma Tuhata perdingan basai di bagasan Kristus dinang merdalan sidang sinode bersama ni huriata na di tanggal onom saharo di tanggal 8 Maret 2026 maringanan di Wisma Daun Mas si borong-borong terpilih do di sidang sinode bersamai ima pimpinan majelis pusat dohot badan pertimbangan majelis pusat atau BPMP dohot badan pemeriksa keuangan majelis pusat manang BPKMP ima pimpinan majelis pusat amang Epurus Pendeta Jubel Lubaturuan STH Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. M. Syarif Simanjuntak MA Bendahara Umum Pendeta Rita Helen Purba STH Badan Pertimbangan Majelis Pusat Situa Bitler Tampu Bolon Dohot Situa Nurita Rakna Tampu Bolon Badan Pemeriksa Keuangan Situa Dr. Andilo Tampu Bolon Dohot Situa Roberto Purba MH Nunga di Patupa pelantihan di Huriata GPKB Resort Khusus Itabo-Tabo ima di minggu tanggal 8 Maret 2026 marhit mauliate ma di perhalado dohot ruas ni huriata nang mangaleho dukungan tu pelaksanaan ni pelantihani di bagasan pelantihani rodo mewakili pemerintah Tapanuli Utara ima Kapba Kesra amatta estomihi Lubaturuan dohot camat Siborong-borong amatta Pantra Lubaturuan marhite suraton hupasat hami mauliate tu salhut peserta utusan dohot peninjau nang dohot makalojahon di sidang sinode bersama gabibui merdalan sidang sinode bersamai di bagasat dami mauliate dohot tong di pasak rohanami tu salhutna amang nami anam ang inang nami salhutna pendeta parhaladu ni huria dohot sude ruas ni huria do di sude panupahion ni huriata gabibui merdalan sidang sinode bersama di bagasan dame lumobi tu sude panitia nang makalojahon boy tu pa sidang sinode bersama di bagasan dame posdoro hanami di sude dukungan do tangiang muna asa margugo jalap di perbisuhi tu hatta kami mangulaun-ulaun nang pinasahat muna tu kami marhita sidang sinode bersama saya tu hatta matuktong pasadahon hita marhite huria GPKB di bagasan holong na sian tuhatai nang mangalihod dami tuhita sa luhut na saya tuhat tama mamasumasu hita sa luhut na oras
Majelis Pusat Gereja Pungan Kristen Basak, Ipurus Pendeta Jubel Lumbaturan STH, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. M. Simanjuntak MA. Disambut saya hujah kami surat keputusan perdamaian di GPKB Mabar. Perbuini rapat Majelis Pusat GPKB Dohot GPKB Mabar, rapat perdamaian perhalado do ruas minggu pagi do minggu siang asa sisa ada permingguan gedung gereja GPKB Mabar Rabu tanggal 10 Maret 2026. Pinuji pinasangak madebatata marhite-hite anakna Tuhan Yesus Kristus nau pasu-pasuna tu huriana GPKB Mabar boy tulus di bagasa dame do lasni roha rapot perhalado do ruas ni huria GPKB Mabar minggu pagi do minggu siang niluhun ni pimpinan Majelis Pusat do pandita GPKB Mabar ia rapoti ni dohotan ni perhalado do ruas ni di huria GPKB Mabar minggu pagi dohot minggu siang toropna 27 halak data terlampir rapoti dipatu pada tolu sesi ima sesi A sesi perjolo ibadah singkat dohot mandok hata huwasi ibadah singkat ni uluhun ni amatta pendeta JP Simanukali MTH hata ni debata di enet sian kolose tolu ayat 5 sa arus 17 hata huwasi sian perhalado situa mangului sian ipar sian ruas ni GPKB Mabar amatta tetap pubulun manang amang daun mas sian Majelis Pusat Sekjen Pendeta Dr. M. Syarif Simanjuntak MA Bendahara Umum Pendeta Rita Purba STH Epurus Pendeta J. Lubaturuan STH. Sesi 2 rapat perhalado dohot ruas minggu pagi dohot siang ni uluhun ni Majelis Pusat Pako Panakasion taringot tu sakap nanaing merdami GPKB Mabar sian Majelis Pusat na perjolu marhition nung ngados rohani perhalado do ruas asa merdami gabe sada permingguan tang adong be minggu pagi do siang sada pimpinan Majelis Pusat na terpilih di sinode bersama na pinatupa di Wisma Daun Mas tanggal 6 sa di tanggal 8 Maret 2026 periode 2026 satu periode 2020 sada napaduahon nung ngados rohani perhalado do ruas sada permingguan mamuhay di minggu tanggal 15 Maret 2026 masuk Mei pukul 10 tepat laos dipatupa do acara ulaun nabadia perjamuan kudus songonima nang makan bersama dung sipul acara minggu napatuluhon mamukka minggu tanggal 15 Maret 2026 sahatu uduk ni RI permingguan nahot minggu godang masuk pukul 10 wit manugut napapatong permingguan perjolo perdana 15 Maret 2026 ni ulahon ni Majelis Pusat dohot Pendeta Resort nama Kobasi Pendeta Perjamita Pendeta Dr. M. Syarif Simanjuntak MA Amang Sekjen Parageda Pendeta JP Simanukali MTH na manguluhon acara ulaun nabadia Pendeta J. Lubaturuan STH Manang Amang Ipurus Pendeta Rita Purba STH Bendahara Umum. Sesi C sesi patuluhon rapat perhalado minggu pagi dohot siang niuluhon ni Majelis Pusat perbuani rapat perhalado dohot Majelis Pusat nagabi haputusan nahot di tonga-tonga ni huria GPKB Mabar Resort Mabaron na perjolu sian rohana yas dohot hu mokkop hadamion dohot hasadaun ni huriatta GPKB Mabaron ia guru huria minggu pagi situa Tigor Simanjuntak dohot guru huria minggu siang situa mangulai sianipar radedo masohot sian ulaun haguruon tanpa unsur paksa paima adong pandita na definitif nahot na niaskahon Majelis Pusat na baru di GPKB Mabaron laos pandita patupahon periodisasi haguruon dohot ke pengurusan di huria hobartu rikotna na paduahon
hopar tudus ni roha dirapati pai ma adong pengurus huria nahot manang na tetap ditotopot mai ia situa 39 juta do situa mangului sianipar gabi pelaksana tugas sementara sekretaris huria laho mengaradoti sude administrasi huria dot pakubasyon di tonga-tonga ni huria na patuluhon na martikting ganuk minggu marsorik-soring masih tua 39 juta do situa mangului sianipar na papaton pelaksana tugas sementara bendahara huria ima situa manganar sianipar ia hasahatan ni sude pilihan ni huria mamuka minggu tanggal 15 Maret 2026 DPO disipan tu situa manganar sianipar disagi bendahara mapiliani hopar tu gorong ni pilihan natului huria bangunan do diakunia na palimahon nasa hepeng kas ni huria minggu pagi do siang nasa laon sebelum tanggal 15 Maret 2026 toktong madik peok disipan bendahara nabi edung adong padita nahot manang padita nabi nitip pinahot ni majelis pusat di patupama musai rapat perhalado asasada bendahara ni huria nagabe si piopon nasa parhepengon ni huria napa onopon pedita na marhubas di GP mabar pai maadong padita nahot ima pendeta JP Simanukali MTH dot pendeta J Lubatoruan STH los nasidama mardus ni roha pasagihon akka ulaon hapaditaw di tonga-tonga ni huriaon napa waluhon parhubas tu hayason kebersihan ni gedung gereja ima inatta calon situa de Huta Barat inang inatta Francisca Hutapea situa te boru simajutak na pasiyahon asalam tutorok na akka parhubas di hasituan di huriata di totopon do amata Kristopel siani pargabe calon situa di GPKB Mabar memuka siang minggu 15 Maret 2026 songonima pinaboton parbueni rapat perhalado do ruas na niuluhon ni majelis pusat GPKB tu sude ruas ni huria GPKB Mabar distrik 5 Hubang haputusan non dipahot di GPKB Mabar di hari Rabu tanggal 10 Maret 2026 toktong matabuan di bagasan tangyakta asalam hot jalalam tugu hasadaun ni huriatta tujulanon asalam mardapat pasu-pasu ni Tuhani tu gadup tuhita ganup perhalado nang ruas ni huriat tahun saya di pasu-pasu Tuhan ma huriat tahun asagabe tiruan na arga pardamyatta dot hasadat tahun tu sude huria GPKB songoni manang tu humaliang na sangat ma di Jahoba horas ma dihita majelis pusat GPKB hasil sinode bersama periode 2026-2031 Eporus Pendeta J Lubatoruan STH Sekretaris Pendeta MS Simanjuntak MA Bendahara Umum Pendeta R Purba STH Majelis Jemaat Pelaksana Tugas Sementara Sekretaris Huria Situa Mangule Sianipar ditandatangani Situa Tikor Simanjuntak ditandatangani Pendeta Jemaat GPKB Aik Mabar Resort Aik Mabar Pendeta J Lubatoruan STH Pendeta JP Simanukalit MTH di zona dong tong surat huja hami bajo taringot tu Jakarta 10 Maret 2026 hal pembentukan panitia HUT GPKB sia puluh sia tahun dohot panitia kompen pendeta madapoton amanginang pendeta GPKB perhalado ni huria dohot ruas GPKB diganup inganan nabi horas mardongan tabe di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapuji ma Tuhatta Yesus Kristus di pangolionna
di perdalanan ni huriatta do tuhita saluhutna jala di tanggal 10 Juli 2026 marumur ma GPKB Asia Polisia tahun huriatta GPKB merhitai patuduhunut tado las nirohatta marhite nalaho patupahon pesta jubileum tutikki nanaing tabuhul laos manghut tusima laho pabangkiton panitia kompen pendeta marhitei asa tulus na tasakapi naing pabangkiton tama panitia hut GPKB 99 tahun pinangido tuganup huria GPKB na di distrik Humbang asa tau utus ma parhalado do ruas ni huriata toluhalak perhuria ima sipatopota di hari Kamis tanggal 10 sia Maret 2026 pukul 10 inganan GPKB Aik Mabar songonima hupapoto kami tuhita saluhuna hirimdo rohanami di haradeon ni amang inang padeta parhalado dohot ruas ni huria saya tuhattama madongani hita patulusun ulauni bahin sangat di kuarna di salah haradeon ni rohamuna jumulo hupasat hami mauliate horas majelis pusat Gereja Pungan Kristen Batak Purus Pendeta Jelu Baturan STH Sekretaris Jenderal Pendeta MS Simanjutak MA. Di hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 patu paun ni huriatta do malua manang bakatidakon hapor siaun tu anak ni huriatta narosya pangarat to tapatu pai meduk sipul tikting na berikut musai mulai minggu tasdarion masuk nelding ma Kristopel Sianipar STH dot poltak tampu bulung manang amani preonika tapu bulun duk sipul tikting patupot todo marulau nabadia songonima tikting buah-buah di mingguta sadarion mulai ate mari hita Tapauduk marohata asa martanya kita. Marsobadohami di julum aliamang pardengan basa di ari naung pinarbadian mod di hami nang diho lau madok moleat itu adupanmu didenggan ni basam nang asin roham na mangiring-iring padalanan ni huriam nang padalanan ni ngulunami sahat rodiob bason dakabilangan nami denggan ni basam nang asin roham na tuktong dilihoko tarlumobi nong sipul sidung sidang sinode bersama nahulahami sa minggu nasalpo di ngananon di luwaton jalanunga takas di adopan mali Tuhan parbuena denggan marhiti sidang sinode bersama nong simpul di minggu nasalpo ido namagodjar rohanami asamarsada huriamon GPKB Aik Mabar naung marukil na sailaon di pardalanan ni parnguluon ni parhuriaon nasida ale marhiti asin nurham do tod di porbadia na manggonggomi hami saluhutna dilihokodo tiki di hami Tuhan asamardame hami asamarsada hami songon nahilamohon ni roham tupa di huriam songon naung tipak di bagasan sadarion dinadumu hami huriam GPKB pan minggu siang dohot GPKB par minggu pagi mauliate madiho Tuhan dio bason nunga hubigi hami titing na masa di tonga-tonga ni huriam saluhu na upasat kami matuwali amang
Asaho napasauton sa luho nai tarlumobi ho mana mangajari sude akaparahadom lamamagke sa luhut pasu-pasu pilihan naong pinapungo nami di tonga-tonga ni Huriamon ajari mana sida mamakkay asa marhiti pilihan ni Tuhan rarat harajaon mo dilihat por tibion songoni manang sakap nami di bagasan mingguon dinaing patupa parapotan pembentukan panitia konpen dohot panitia ulang tahun GPKB sia tahun tuho male Tuhan hupasata misaluhuna asaho Tuhan napasautoni anggiat marhitei lam rarat harajaonmu lam marsada huriam lam marsiaholonga kami jala lam uli jala lam denggan akaulaw nami na pamason nami di tonga-tonga ni Huriamon pasu-pasu ma Huriam GPKB na dong dilihat por tibion tarlumobi ma Huriam GPKB aik mabar naong marsada di bagasan o bason pasu-pasu na met-met na magodang saat rodi na matua asa di bagasan dami na sida Tuhan manguduti ulaw na sida tarlumobi na marsada na sida Tuhan la mamuji pasangapon warmu di tonga-tonga ni Huriamon malutungadong nuaing na marsahit ni pamatang marsahit di pikiran marsahit di bagasan parohaw di dia pinasida Tuhan dang boyrap dohot hami law marsahor dohot ho tuho mau pasat tami homa Tuhan napamalupon parsahito ni pamatang nasida pahipas nasida Tuhan homa toktong na maupuli rohan ng pikiran nasida di na marsak nasida asa tuari na mangihut Tuhan rap hami dohot nasida law mamuji pasangapon guarammu di tonga-tonga ni Huriamon songoni manang pamareta nami namanggonggomi negara nami Indonesia na uhaulongi hami pasu-pasu ma presiden nami na memimpin di tingkat pimpinan tertinggi sahat ro di tingkat pimpinan terendah panggonggomi di luaton wali amang asiroham pakai mana sida gabe ulam la mangaramoti hami asa hulalahami hadameon las niroha hasonangan tarlumo bila dila marsaur hamid hotho di tonga-tonga ni Huriamon di dia hami pos marohan nami di hotuhan homana mangaramoti nasida saluhuna jel na mga leon bisuk di nasida saluhuna sato kinay nang manangi mahami siyan hatam na pinasaan ni naposom pagkulingi rohan ang pikiran nami ganup pargugoy hami Tuhan law manangi honi tarlumo bimang ulahon ni dingolo nami asa ulahon nami hatami hobar tulong mo ni roham atong Tuhan na si maroham di hami tangi uloy matangyang nami na usabahok kami to adopanmu mariti anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami mauliati madiho amen. Jesus
satu ulau padanan nabadia. Dala na perlu dipaingot di huriata songon huria na mangajarhon ima dang boy dope doho marulaon nabadia na somalua napaduahon manangise na hona ruhu pamicangon ni huria dang boy dope doho marulaon nabadia jala ulaon nabadia asinirohan ni debatadwe tuhita akka pardosa dang tu nabadia ulaon nabadia alai akka tujolma pardosa dui dibaheni tabara de maroha doh pikirata marid de mahita. Musian saluh naroha ima na mga ramoti ate-ate doho rohamuna marhite-hite Kristus Jesus tuhatai. Amen martang yang mahita. Ale tuhat debata para siroha na sumurung amanami na di Banua Gijang asi maroham topot mahami na pungudison adorang hupangak kami anon perpadanan nabadiai lehom matod di perbadia tuganuk pami asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami asa po si tuturohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami pargogoy mahami maswadahod diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului sa itaiti rohanami asa lamalunguk kami tuban wagijang asa say masihol kami paymaymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Bege hamuma hata si paingot taringot tu parpadanan nabadiay. Hamu akan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Naeng panganotan waing parpadanan nabadiay marningot tona ni Tuhan Yesus tu akal sisian na. Dibaheni tapatakas majoloro hata manang naungjupang dihita songon na pinangido ni Tuhan Yesus tuhita ay na mga puli rohan yak ka na mangarsakon doho na manopoti dosa na do ubayan na dileho Tuhan Yesus parpadanan na badiay asalam tugu hapor siyauta tu ibana akup ni asalam torang parningotata di ibana horhonon ni panganon na badiay ikon ingotota Tuhan Yesus naung sinuru ni ama tu portibion naung mangusung dosata naung manggarar utakta asa malua hita sian saluhujea Tuhan Yesus dosikata mangulahon saluhu patik ni debata asa dapotan hati gorak kita nunga sesa dosata nunga mardengga kita tu debata imana nilehon na jala nasi nahapon na turuhata uban na dipatupa Tuhan Yesus parpadanan na badiay dibaheni ganup na mangaton sagu-sawi doho na manginum sian panginuman na sasaday
partohap do ibana di daging dohop mudar ni Tuhan Yesus, asa saur hita tu Tuhan Yesus lapatanna, ibana di bagasak kita jala hita di bagasan ibana, di baheni totong ma taingot Tuhan Yesus, jala tajamitahon hamatianna, paboa naung di parhatutu rohata, Tuhan Yesus mate ala ni dosata, jala mulak mangulu, asa dapotan hangoluak kita. Molodung tajalo anon apul-apul doho pasu-pasu siat debata talehom marohata tuibana asa ibana na punahita totong ma taihuton Tuhan Yesus uduk mahita tuhatana jala lambadiama parangeta paboa mauliate ni rohata di ibana akup ni lamar sadani roha lama si haholongan lama si rupa mahita sama hita songon natama di huria ni Tuhan Yesus ay Tuhan Yesus do luta akaruas na do hita dileho Tuhan Yesus do patik tu hita ima patik holong ni roha jala didok si anom maboton ni halak hamu sisiaku molo masih haholongak kamu atong tasulikit madirita laho mangaton parpadanan nabadiay hamu aka nang pinarhamaul ni debata itasakapi don waing mangaton parpadanan nabadiay dibaheni tasulikit madirita di hagaleon ni rohata ubain na madabu hita mangulahud dosa halak na uduk roha jala na manolsoli rohana ala ni pabainan na nasoture jala na manopo ti dosana jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan nabadiay alay akan adoho marulaw nabadia unang bedioloy sibolis unang beditutun mangulahod dosa tung padaw hamu marohamu na siyani gota kamu mahosom doho late ni roha alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jala nang mula mangulu humakopamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiay dibaheni itatakasi majoloro hatabe rimma hita jongjong saluhna jala alusi hamu ma na husukut tono tuhamu na parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ngidebata molo di parhatutu rohamdo dogma olo di parhatutu rohakudo namarsak do roham ala ni dosami jala di pangido roham naing malua ho nuaing siat dosam molo songoni do roham dogma olo sai di palua Tuhani maau di parhatutu rohamdo naung ro Tuhan Yesus tutanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohok mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo di parhatutu rohakudo olo doho manggotapon sian nasaroham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggat dohot halak na mangarsahiho jala na olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni do roham dogma olo sai dipargogoi Tuhani maau atong tapauduk be marohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu ma tangyangod di bagasan rohamu nabe ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jojot hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot molo baloconommu tuhami hobbar tu pabainan nami alai nagudang do asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humakopami ala nido ubahen na hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami
saise sama sudi dosa nami, jalatin lehom matod di perbadia Tuhami, asa margugo hami mangulahon na laho mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomon ni Roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asinirohan ni debata, say saha matuhamu na hinaporsyaw me. Atong naposo ni debatado au, mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna, nunga sesa saluhud dosamuna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot todi perbadia. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaumu, say saut malomon ni Roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang, leho matuhami sa darion hangolua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami siap pangago, ay hodo na punah harajaon dohot hagogon, rodi salileng-ileleng na. Amin. Hudul mahamu maredehita. Kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borong ini, ujutar jehe ibana, didokma mauliate, dungi di penggoli may di parlehon may tuaka sisiana, huhut ma didok, jalo hamu jala pangamma dagik kudoi, nanilehon tuhamatean humokopamu, bahe kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Jadi dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamu masude hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humokopamu bahen hasisan di dosamuna, say baik kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Ditiki maredehita nomor 155 ayat sada, romahamu nungaradebe jala jumuluma sian sabulon. Maredehita. Hallelujah.
mar ono puluh halak mungara debe Roma hamu marudur mahita tolu baris mar ono puluh halak boido tujuh lo kita atur hamu jeno iya masuk iya baik iya. Jadi tapasonang rohatta jala obar tu aturan ni kuriata moloduk siduk kita non marulaun nagadia taha molate hukma itu debata marhite napasahab keliata di jeloon duk siduk ia roti nata penggolion omma parsaurata doho daging ni tuhatta Yesus Kristus songoni nang si inumon nataha malatihoni omma parsaurata dohot mudarni tuhatta Yesus Kristus atong jalo hamma jala dohot manginum daging ni tuhatta Yesus Kristus dilebot ni
bagasan dami. Marende hita. Molo daksia boydo pe adong nama Yehu budil najuliba molo daksia atur hammo akadong akar halado dua sepuna berkapu sabolo tolu baris nakaning memang empat baris tapasonang narahata ia roti naga pambolio oma parsaurata dohon daging ni Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus
Inupakma. Martua masipay dame ay guardo na sida anang gidebata. Tersurat di Matius 5 ayat sia. Amin. Mula mahamu kibabasag dami. Mari kita. Martua mananise na marhaposan di Jehovah. Daroti natapangkulion oma parsaurata dohod daging ni Tuhata Jesus Kristus. Atong nasa liling ni liling na amin pangakamba.
kana asa dihamu hamuluan asora suda. Amin. Inupamuma. Asa dum dipitori hita dalam hapor siao, mardami manghita dohon debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tersurat di Roma 5 ayat 1. Mula mahamu di bagasat damai. Mari dehita. Majalo ikan basa di debata marhite namandaw mabadia. Ya roti natapagkulyo o mapasarata doho daging ni Tuhanta Jesus Kristus. Ya daging Tuhanta Jesus Kristus ilehot do'y bahil kasasahan ni ang karusatan. Ima na mga roti. Amin. Tangkapma. Molo tarbahen, itap na terpatu pahamu, tiopamu madame maradupon halak saluhutna. Amin. Tersurat di Roma 12 ayat 10. Mula mahamu di bagasat damai. Mari demahita.
martangiang mahita mamuji debata pinuji makuha debata aletotiku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai puji matuha debata aletodiku jala sai unang halupaho dengan basana sudena ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dileho tuho dengan basana dohot asini rohana para siroha jala perdengan basa do tuha debata labata rimas jala para siroha gudang dang dibahe tuhita nahobar tu akadosata jaladang dibalocot tuhita nahobar tu hajahatota songon asini rohani amana tuaka anakonna do asini rohani debata diaka namakka biari ibana nunga takas dipatuduho debata holong ni rohana tuhita dinamatei Kristus humokopita uju pardosa dopehita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku do Tuhan debata olak nion rodi salelengi lelengna amen hudul mahamu jala maret de mahita laho manomu jamita hatan ni debata Mangaramoti hati-hati dohot pikiran ni rohamu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata di punguan mingguta di bagasa tikyon imana tersurat di Efesus 5 ayat 1:14. Aina holom dohamu na julu alai tiurdo anggonaing di bagasa Tuhani. Marparangi mahamuson akka anak hatiuron ay nasa habasao dot hatigoran dot hasitongan ido parbuay ni natiuri tak kasihamuma manang dia lomo ni rohani Tuhani unang masaor hamu tu akka ulaun hahulumun naswada parbuena picangi hamu akay tagonan ay gari manaringoti naniul nasida dinabuni gari hailaud do alay gay patardui saluhutna tinuruan ni natiuri ay nasa naong dipapatar tiurmay dibaheninin na do tarsunggul maho na terpodong jalahehe masian akan amati gabi sodangan ni Kristus maho imasa horas marita salut na manginang Shalom. Alani parjolo tapasat pujian tutuhatta pardinggan basai ala di bagasat tikus sada minggu na mungkin bersejarah di tonga-tongani huriatta sejarah lasniroha
Songguar ni mingguta letare marlas ni rohama hamu nina. Alani hamulak kadongan nunga tutu dipakulingi Tuhani hita mariti tod di probadia. Disihol ni roha lahu mardami. Disihol ni roha lahu marsada. Nunga sadar behita hamulak kadongan tutu soarong nataguluta te. Soarong natagul sa lingon. Alani perubahan nadinggan tikyon siyan na marsading rupani gabi mas pakulingan. Siyan naso masyosoman gabi masyatuan. Siyan naso masyatusan gabi masyibotoan. Alani hamulak kadongan disimahita disadarhon marisuang do HP na taulahon na sa lilingon tang marlapatak kape siswada do saluh nai na taulahon sa lilingon. Hamulak kadongan sa persiaan bahasa terjadi aka persoalan tutu alan na adong saling mempengaruhi di tengah-tengah ni aka persaurata. Sadong saling mempengaruhi. Adong provokator na sedinggan di tengah-tengah niya kaparsaurata. Sesudi provokator na sedinggan. Adong do provokator na dinggan, provokator positif. Adong provokator na sedinggan, manang provokator na negatif. Aladi sa lalingon iman at alay mungkin hamulyak kadamang inang adong sada pengaruh. Pengaruhnya ke provokator naso bertanggung jawab di tengah-tengah sehingga kita dipisahkan holan alanya ke hata-hata naso tutu dia ke perdalanan ni huriata gaduk marsada-sada terpuk jamita sadarun hamulya kadongan majuhita tu transformasi di dok manang perubahan sian hahulumon tu hatiuron. Perubahan sian anak hahulumon gabi anak hatiuron. Ia huria Efesus hamulya kadongan. Ima huria naro sian aka ugamo si pilibigu. Ala terbarita do hamulya kadongan di Efesus ada kuil nabalga namargawar Artemis. Ima nagabi hasi pilibikuon. Nama cegugus itu tuh hamulya kadong pengaruh ni kuil Artemis di tengah-tengah ni huta Efesus. Alana disi meragam budaya. Dok masyarakat na heterogen di dok hamulya kadongan. Ala memang Efesuson sada huta menjadi huta perdagangan. Alani marwad do kajol matusia trop akabangso sehingga saling mempengaruhi agama akhlak manang parangi na kajolma di hati hai macegogo pengaruh niaka hasi pilibiguon di tengah-tengah ni masyarakat Efesus saat main hamulya kadongan gugu ng pengaruh na tua kahala Kristen di huta Efesus pada saat marhiti mahamulya kadong apostol Paulus manongo surat tu ta Efesus asa toktok na sila hot marhapursiyaon di bagasan Kristus asa unang mu bahapursiyaon na sila siyan Tuhan Yesus Kristus dipoday na sila hamulya kadongan asa toktong dang holan na berpindah siyan hasipilibiguan tuha Kristinon alay na sila naing gabi sa hapursada na aktif dan pasif untuk berbuat kebaikan asa marsinodang na sila di tonga-tonga ni nguluna do marhiti tuak ka lingkungan na sila di inganan niya ka hasi pilibiguani amo kadunga sa persyaon alay na gabi suku-suku tuhita di marhiti turpukon tatadado hita
Tatad do hita hamulya kadongan. Taboto do status ta. Taboto do identitas ta. Secara pertodion ima nuaing naneng dohonon ni trupukot tu hita. Ditadahamu do isi hamu isi doau. Ati beha adong hamulya kadong naso manadda diri ta sendiri. Alana siap panadaw nido hita laho uboto akadia manapat lao si ulahonota. Alani molo so takas hamulya kadong taboto isi hita. Di sido non hamulya kadongan nagabi sembarangan hita mangula naso sulaon majama naso si jamaon mangulahon naso patut hobbartu status ta makatai naso patut sidohonon alana dong badok hamulya kadongan asal na padita do inna dairo adong madu asal na si tua dui naruto adong madu asal na parari kamis dui asal na kurama dui asal na say marminggui dui tuturo akareherehe itu hita salu na mulya kadongan karena tidak sesuai parniulata do status ta manang status manang dia pi ditonga-tonga ni haporsyauta di Yesus Kristus. Dan sesuai hamulyak parniulata hobar tuaka parugaon parugamot. Alani iha mulyak kadongan sa porsyao rohatai alani yakka namarasing di ida. Mungkin berubah di ida status tak di tunga-tunga yakka perdalanan ni ulta. Marhiti turpukon hamulya kadongan takas didok disi ise hita alani didok najolo hita ima sian hahulung najolo hita sian hagulapon aleson nari sudah berpindah sian hagulapon tu hatiuron marhiti haporsiau di Yesus Kristus. Ador sotatade Kristusi didok dohita nagabi sian hahulumon. Hahulum doha munajulu. Alai dukta tada Kristusi gabi dok magabi mubama gabi anak hati uron nina. Alani do hamulya kadongan sa stongna. Mardungu tu si taringot tu arti gereja. Ado lapatan di gereja hamulya kadongan. Arti gereja ima orang-orang yang dipanggil keluar dari kegelapan kepada terang. Akahalat na jinousian haulumun gabi tu hatiuron ima gereja. Disima hitan waeng hamulya kadongan. Sian hagulapok kita sian luaran di jo Tuhan hita marparsora marsada di tonga-tonga ni huria. Gabi akka anak hatiuron ninna. Gabi anak hati urok kita di tonga-tonga ni huria. Alan ison akahalak hanak na hati uron hamulya kadongan pangalahot tapi ikon hati uron. Ikon hati uron. Ikon adong sada perubahan pembaharuan na dinggan. Lau mangulahon akka hadingganon didok disi habasaon. Mangulaon hati goran dohot halak nasitong. Unang besaor tu haulom nasoarong perbuina. Gari manaringoti iyak kapulaon nasodinggani si hagiyad duinin. Lamangulahon. Unang besaor tu haulom nasoarong perbuina nin. Dia do hamulya kadongan akka ulaon haulomon. Menurut ajaha di Efesus di bidang 4 mamukasan ayat 25 1:22 didok di si
pargabus. Diduk di sihamulya kadon pargabus. Aka pargabus iman na di bagasan hahulumon. Lumobi di masa-masa hapinuaing tabbado gabus ni jolomade. Adi dia honai OTW. Ngadi dia honai adi darat dupe. Ngadi dia honai astok kenai. Lam martabba akka nasing. Lam tabbado gabus ni jolma marhiti akka zaman-zaman na maju di akka partikyani. Dapola putih hakku sada-sada akka gabusta. Alayak kai majorupani nabui. Na pada na hita hamulya kadongan. Na makin dijamu dari non gaya pergabus dari hal-hal yang kecil-kecilan. Na mangyuk dison pangarimason atau amarah. Alani hamulyakan muru ma ditikina. Ala ditikina ba mob ma'akarimas. Mari kita masih maaf-maafan. Saling menerima. Dangadong biaka perselisian di tonga-tongan di padal. Salpu ma'akana salpui asaro akalas niroha di akka perdalanan ninguluta. Baik secara pribadi, baik di tonga-tongan di parsaurata, di huria, gi PKB, ay mabaron, tuaka tiki nanengro. Aladi iha mulia kadongan orang yang memaafkan ido sada akka anak hati uron. Mari memaafkan. Alanda kadong kita na sempurna, dangadong kita na sumarsala, dangadong kita na sohea pilit, dangadong kita na sohea berbeda pendapat dot akalan na asa. Alai molo disadar ho Tuhani hita, marhiti na mangulat to di porbadia. Di sido hita, mari saling memaafkan, masih maafam mah, melutung adong akapakation na lubi di akka parsaurata, dak sijujurot tabi hamulya kadongan dak tuakka nanengro. Alani unang saor tuakka ulaon hahulumun, nasorok perbuina ninda. Alani hamulya kadongan sipata, natapaluas do si bulisi mangarajay di bagas ang ulutan. At yamangin ang ate. Si pata dang margogo hita mangalo husip-husip ni si bulisi di bagas ang pardalan ng ulutan. Sehingga kita terjerumus kepada jalan nasodinggan. Si pata si pariota bodo hamulya kadong ang marpilitan ubige barita molo ninna tu ninna. Sehingga akan membuat berita nasodinggan di situ hita gabi beda pendapat, beda versi dan lain sebagainya. Sehingga kita masih buan kelompok Nabi di akapar dalam ning rut. Alima ceriko doha mulia kadong perbegion ingin mendengar nabui marpanangin-angian do nasitong di akapar dalam ning unang pilih biaka pangatusyota diaka persaurata tuaka tiki naneng ngata alami hampir 10 tahun lebih hita hamulya kadongan namar sual ngaro di dia hita ngaro di dia kamanginang persualot tai ngagudang moding akadongata anggo songonawang gona hida sonari hita ruas nek mabaron ngamulai berganti generasi. Agudang nasahutad da. Agudak kita nasahutad da be nuang dipikir. Berarti i maliling na kapersoalan na adong ati amang inang ati. 10 tahun na dihubbangon. Araw maberesok gipikabi mabaron na julu. Maceuli ding gado hamulya kadong ditikina. Ala di bagas kuida do memang sada hamajuan secara fisik ni garijaton, hamajuan ni sude akarus ni huria tabakur tininggalon hola parre kamis di sodo kurama alingadok piga akka kurda tabat kurlunggu do nasing lemma judo ale majudo nang parhosomon alan yakka partikian alani mauliate mamanginang di akka partikiat tasonari nunga disadar ke Tuhani hita
macai mawasita diaka hadamion diaka akka hasadaon nunga sero akarua sipata amang pasadau mahami padame hau mahami laos masih tomuam mai marhiti sidang sinodi bersama nang tapatupa nabui saudura tuduk turun hamulia kadongan na tapi adong dope akadongata na soolo saor diakka partikyata marhiti huriata gipi kabi mudah-mudah dia mabar nunga saor sudi unang-unang be saling curiga mencurigai diakka pardalanan obartu ha parbuni rapo tai nunga uli sudi hamulia kadongan disagi akka ulau ni tuakka tikki namang unang adong be pargutu-gutuan tuakka tikki namang alani unang mata paluas si bulisi mabuan hagulapot tu bagasang ulut alana idok moltadok hamulia kadongan nunga si bulisi na unitar all hair of tadok ko ni anunga si bulisi na unit taro tungat si bulisi doho nita tungat si bulisi jolma do na hiya si bulison anggo si bulis dakya jolmao toho dia manginang hiya si bulis jolmao jolma do hiya na si bulison ate anggo si bulis dakya jolmao ni ali anggo hita si bulison ma marhitedo hamulia karagam niya kahulumo taula ditonga-tonga di perdalanan ni ngulutta ganu marsada-sada dia ka perdalanan hahulomu ni hamulia kadongan didok disi munang manakko alani molo asa unang manakko mula-mula ma ringgas ma padau hamalason alda perbuin hamalason ima haoto dot hapuguson ido perbuin ni hamalason naso mangula unang may manamangan atong mulumangan na sumangula siya diay manakko ate ima akaulaon hahulumon diak kapardalan ning utang unang marhata rorang nin manang marhata busuk marhata rorang manang marhata busuk ay dabaw do isat tabi diak kapardalan ning utang dohot marhiti hata busukido amanginang disido provokator nasuding gani diakka perdalanan ninguluna dok bereng masih bajutaki gila-gila jabatan deh sampai bolo mana sejen mudru seri purus innabi dotto itu kan gila-gila jabatan dinna ngarosoni di badia di interneti do tamate purus ngelen sia inna musi kada gila jabatan dunna berarti dah dong sifat zulmon na mampu untuk menyikapi sesuatu dengan yang baik padahal si majutoki ngasih jin ngai pursian oleh Allah ni gabi tu sek jin inna to ima ala gila jabatan nindak melagi jabat jadi hamu kamanginang unak padugu hamu hami purus sek jinate una padugamu ala sale sejarah dabal gadon oddo pehya purzo sejit anak nigi PKB la 100 tahun nama hita dakya terjadi anak nigi PKB memimpin GPKB pursta anak ni perhangir nuliling di stabo-tabo amokku anak ni padita GPKB alnahami utama tay purson rasikolo kami najulu di Jakarta. Alani tetap domardongan. Nak pemasa nama saya sitong na tetap do kami komunikasi. Dia kapardalanan dia kahuriata. Nak pedi se berakken na sida awri se berangon tong do kami komunikasi. Alani akadengga parsawarat. Alani amanginang dia kapardalani urutta. Dapada masuk dia akka provokator akka hata na sotutu akka hata na boy manigai parsawarata baik di tingkat pusat
distrik 1 resort lumobi di huriatta GPKB ay mabaron naktuak katiki na rang roropi. Alay mangulu mahita ang gia mamasuk to di porbadi itu bagasa rohat tabi. Asa marhiti to di porbadi mampu hita saling patutoro diri. Ay molosarok kita na patutoro diri di sido hita hamulia kanu adong ragam nyak pakapartuk Tuhan. Ale molarok kita na patutoro diri di sido juppa akka hadamion do sonang niroha di akka pardalanan ni ulutta nang ditunga-tunga ni huriatta ganu marsada-sada ata padaw maakaulaw hahulumoni hamulia kanu di Galatia 5 ayat 22 ima pangalaw hati uro didok holong do las niroha habasaron habasaon hapersiaon dohot hatomanon ninna. Na inalongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus murta bocah mitaon tunamasa dihita di huriatta di GPKB dak patut hamulyak kadungan ulauta di ulaon hahulumun na tapi semar minggu hita tang mampu perminggu ni merubah hita lahu gabi tuak kapardingganan. Jadi siakanakan marisuang do hamulia kadunga sipata parminggot tay marisuang akajami tay alana angguak kana masih soma didok di hati itu hati dang ditadai di batanin hapi hita seromar gereja tapi gejamita memuji Tuhan hapi ngaidok na masih soma dang manada di batan. Ima hebat ni si polisi mempermainkan kita, mempermainkan kita hamulia kadongan di tonga-tonga niak ka perdalanan ni ngulu parsoran ni huriatta tuak katik kinamangyut. Alani i las roha di bagasa tikyon letare marlas ni roha mahamu. Sudi mahitam marlas ni roha tiya manginang diak ka hasadaw di huriatta GPKB mebaron ibadah perdana par minggu pagi do par minggu siang. Dan adong bestila songoni. Dapiting sada do huriat tagi PKB mebaron. Dan adong bestila unang beta bagi ano do kar minggon ngaro halahi tu hami. Dan adong songoni. Dan adong istila songoni. Hamu do naro, hamu dan adong be mangin nak songoni da unang be. Alay tapay di mu ma parsaurata. Molo songonok kita ribur mar minggu soita bo nama. Piga na markuri. Di sitaw-taw na nga pitu kur o 5 tahe 5 kur aso tayo na minggu soni alani i lam tapataw ba lam tapadingga makaparsorata tuaka dikki na mangihut di huriatta GPKB ay mabarong di episode 4 ayat 24 jala sulukon hamuma jolmane baru na tinopasuman tu di bata di bagasan hati koran dot hapolinon marhasitongan nina alani isong diro hamulia kadonga jolmane baru didok di Kolose 3 ayat 12 Kolose 3 ayat 12 1:17 didok songon ope hamu akan pinili ni bata akan abadia jala hina holongan sulukon hamuma para sinrohaon situtu habasaron haserepon labok do labas ni roha masih pauni-unian jala masih sadu sama hamu jupa marpakurangi nasada do pak donganna song panesa ni Kris di hamu song ni mana kamu ina do saturus na tajaha meno dijabuta Kolose 3 ayat 12 1:17 alani nunga marulan nabadi hitanakin artinya di sini mari kita saling masih sesaat dosa. Mari kita saling berkomitmen hamulia kadongan lahu mangulahon akka nadinggan lahu mangulahon akka perbuin akka hadingganon perjamuan kurus adalah lahu marningot hita hamulia kadongan di pengorbanan ni Yesus Kristus hita pe ingin berkorban songo Tuhan Yesus nang berkorban demi hadamion mari saling merendahkan diri patutoro diri marhite perjamuan kudusi hamulia kadongan ima sada patogon parsaoran dihita akan aporsia
Perjamuan kudus totong di hamulia kadungan memperbaharui iman dan komitmen hidup di tonga-tonga niaka parsaurata. Alani pos rohanami hamulia kadungan kami sebagai pimpinan pusat di Sudehita akan pengudison. Bigun nai maka berita las naroha siya kuria tagi pike biak mabar masih amin-aminam ma. Masih tukul-tukulam ma. Kuenet di bahasa teks ni manang lirik ni Ede Kurmari Suang sonon. Saya holong idong kami di Ganup Tiki. Sepadao siya rohami parsalisian. Mula dong hurang lobi masih bulu sama. Jala padao elak teal nang hosom sian rohaina. Masih amin-aminat jala masih tukul-tukulan. Masih jua-jua mahita sude. Mula dok kurang lebih sotung di paingot-ingotoi. Asa sesau mertua ho jala sonang diaka parsaurat. Amin martang yang mahita. Mauliati male Tuhan di pasar rohanami di baritam nauli di tiki ibadah nami di bagasa tikyon. Sada ibadah na bersejarah di tonga-tonga ni parsaran nami di GPKB resort aikma barona di Tuhan. Atong nunga di pakulingi uhay marhito dimto di porbadia di nabawas hamis salhuna dia kahadamion. Di nabawas dia kahasadao tutu oleh Tuhan. Nunga di patupahoy marhiti pungan nami di ibadah di bagasa tikyon. Atong say pasaw pahotma akka roha nami asa unang muba tuak katiki naningro ay hasadaon ido tutuli Tuhan mual ni pasu-pasu di tonga-tonga nami asimaro hammal itu sepak ke hami gabi ula-ulam parhalalo ng ruas ni huria asa hubeta-betay hami akadongan nami tuak rohadami do tu hasadaon ali Tuhan posrohanami diaka perdalanan ni huriam gipi-gabi resort ay mabar unang magabi si paula-ula sa daonon alay tulus marohanami salhuna laho marpada dia dopamu na toktong hamile Tuhan mangume-ume sa daon nami dito nga tonga ni huriam pasok-pasok kaparhalado ng ruas ni huria saya toktong ma akka lehon akka habisuho di nasida. Laho majalo akka barita-barita. Asaluna sitong akka barita na binigi nasida. Unang marhiti gabitubo akka parbula-bulaton tu akka tikki na ningro. Asimaro hammal tuha dinaw mga lopitang kay marut di roha tu adopamu. Sa jalo matangiyang nami li Tuhan. Ang giya mabaritam na uli mamakulingi hami. Mangulu marurak marperbueme asa gabi anak ko muhami aka anak hatiuron asa naksamiak kami di hagulapon atong hehe hami siya na terpedim tutuhali Tuhan jala toktong ma pangulu hami diaka ngulu partodionon asa lasrohanami laho masih tabian masih jalangan dia kapar soran nami asimaroham tiak karus ni huria naso sahur dope di partikianon sayrongay na sida nang akadongan nami na subudo pi hami sada salhuna di Indonesia alipos rohanami aliamang nunga humulay hami akanaul na dinggani pardameo di hasadaon ang gi mamaruruti natutik kinamangihut gayboy hami sauluran tudolo tuturuan laho mamuji pasang pengguarmu asa hujalo hami pasu-pasu siakole Tuhan atok se pasu-pasu ma akenakon nami mulai sa sekolah minggu remaja na poso saat wakada matua di tonga-tonga ni huriamon sodangi mana sida saluna asa tong marhiti sodang ni siakko margugo na sida toktong di bagasan hasadaon do marparbuyo na kaparbuyo na dinggan asa marsinodang na sida diganup inganan na sida diganup akka lingkungan masing-masing say paso-paso akka pamaratan namin ang gomong-gomi hami
Lumubi pamarta nami di luat pohat tonga tutuali Tuhan. Salihonommu gogo tua kaamanami na mangulok kami. Asa toktongan Tuhan marhite toktong boy pasada-sadahon hami di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni Huriam GPKB Bapak. Saat di homa kami salu na Tuhan. Asa tok kami di bagasan hot akka partuturan nami. Hot kami di akka pardatan nami. Hot kami di akka holong nami salu na. Asa pasu-pasu mo kami salu na. Sa pasu-pasu di akka Huriam GPKB di Indonesia. Toktong alitua saya tuktuhi kami rohanami salu na. Asa masilo kami di akka perbuwe ni hasadaw ni. Asa tokay masalongan marur tudo turuan. Tutu di bagasan taonon. Di naong jupa umur ni GPKB di bulan pito ni ro nunga siya pulsia taon. Alani ali Tuhan ang giya maboy kami pajong-jok ko nakadami. Asa kami malas roha mangiahi Huriam 100 taon. Tua ka taon na ro. At tua pos roha nami sayong anamu padalanan ni Huriam tua katik na mangihut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Yoko pami. Amin. Tapuji matuhata marite deta nomor 656 hut mahita apa pengupilian.
mapilata to radyo ni bata martang yang mahit. Ali di bata amanami na di banwagid yang hodo harwan Salut selih-lih nalinggan dot mual ninasa namolutus. Hupasat hai masian na nilihon mi pilihan nami tuho. Saya jalo mapilihan ni huriamon pasu-pasu mai jaramoti. Asa hupara cakai pilihan pati belum harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni silihol mi tuhami. Asalam girgir hay madok moleat tuho. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditangi yang hato patay. Alia manami na di banwagid yang sa penerbadi magwarmu sa Roma harajokmu sa saat malam meneroham di botongon suuna di banwagid yang lehon matuhami sa daluhang ulod siya pare. Sisa mo sa kami sonpan sa nami di dosa di dongan na mardosa Tuhan. Nakapitugyo to pa ko junan palumahami siya pangaro. Ehon ang puna haradya dota Rodia sanapos Amin. Hurian ni Tuhan Kristus. Jalo hauma pasu-pasu siya di bata amatay. Say di pasu-pasu jadramoti Tuhan di bata mahamu. Disedakon Tuhan di bata mabuhina Tuhanmu jalasi marohana midahamu. Didopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhanmu jala di pasorhon madamina tutod di munabi.
Satu. Dita ruas ni GPKB ay mabaron. Unang joy tumulak ka hita kamang do taminang. So ni totong dohot di undangan nami akan naro na makahulungi di bagasan Huryo. Asa harap jolo marsipangano do hita asa mulak kanon akamang na. Satu. Mulubui anak kota na po sa bulong joy jolo asabuy mabantu marhubas. Mulubui pangiruan anak kota na po sa bulong jo parjolo so. Marsipalyan marsipasolangan tua meta. Asabuy jolo law mangurupi marhubas na sila. Mulate. Halo. Molo dibagi si panganon saya berhitak kamang do tamuinang jolo martamiang do hitan non jolo saya jo mersijalangan sudi asa mersipanganut kita jolo martamiang do hita amang dah jolo martamiang abihai bagi nafas bulungi idahan hudul mahita tempat tak musik.
Molo bui, na luari masuk matu bagasan musit, masuk kita tu bagasan. Asa dilerini yang kota kita laumangan. Masuk kita tu bagasan akamang dotamina. Sabar kita. Masuk kita suri tu bagasan. Posura muna antaron nari. Tapahudulak kainang, tapahudulinang. Masuk kita tu bagasan. Sakson itu tong aman amin. Apa sobulung? Makubase mak. Cik. Satu. Jolo martamiang dita sama sipangan oda. Jolo martamiang. Masuk asa tanakko. Masuk itu bagasan kita. Ay. Suri na pota, masuk ka dito. Ay ibereng Jawai sinapili bago yan. Yan nakaahan eh. Namili na bereng ni sono. Ilerini dito bagasan. Suri masuk ibagasan. Masuk mahita kama. Masuk.